Inilah doa Nabi Sulaiman untuk meminta kekayaan. Doa Nabi Sulaiman ini tercantum dalam Al-Quran. Surat Syad ayat 35, di mana beliau meminta kepada Allah agar diberikan kekayaan yang melimpah untuk dimanfaatkan dalam kebaikan. Sebelum keluar rumah, bacalah doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli wahabli mulkan la yanbaghi li ahadim min ba'di innaka antal wahhab. Tiupkan ke telapak tangan lalu usapkan ke wajah. Dengan izin Allah, insya Allah rezeki akan datang dari arah yang tak terduga. Yuk, amalkan ini dan bagikan amalan ini, semoga kelak menjadi pahala jariah kita. Amin.